আছি। আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। Prime Lychee Drink, প্রতি সিপে লিচি স্বাদে হয়ে যাবে fresh. Prime Lychee, Prime Lychee, Prime Lychee Drink. Prime Lychee Drink. Refresh your feelings. Welcome to ICFAI University. Success begins here. Be a part of ICFAI University Tripura and shape your future. Admissions open now. Chocolatey Chocobin, স্বাদে ভরা, রঙে রঙিন। Prime Lychee Drink, প্রতি সিপে লিচি স্বাদে হয়ে যাবে fresh. Prime Lychee, Prime Lychee, Prime Lychee Drink. Prime Lychee Drink. Refresh your feelings. Welcome to ICFAI University. success begins here. Be a part of ICFAI University Tripura and shape your future. Admissions open now. Chocolatey Chocobin, স্বাদে ভরা, রঙে রঙিন। Khulumkha, ang Runa Debbarma, norok jotono no lamsogo chini tabuk jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Srangsalo Progna Bhabono offers letter rijakmani logi logi sak muchungwi thwirimani panda bo khlaijakha manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, TTAADC ni CEO CK Jamatia, Tourism montri Sushanta Chowdhury tei AMC ni Mayor MD Deepak Majumdar no khobwi tei kubun adongrok. Huijak koktwmani bisingtwi haino hai khungsa nogo raid khlai mankha 20 bundle ri tei bijra baji packet. Hatio aboni hatidor 5 lakh hai wngnai hinwi sakha police. Paithago patimungo kwrwngjak khoroktham borokno arrest khlaikha Khowai thanani police. Haino hai uanamasingcha khe khoroksa umor kasugya Tiprajwk chwraini mangkwthwi rubber bagano kwlaijak khe mankha. Mung Ujholika Tripura, patimung Kolabepa Nolsing Sordarpara amchaio. Haino hai kwrak sal hor diborok khungsa tongthai nogo horjlai bachamani bai khamwi thwikha bisi 70 umorni khoroksa borok. Thwinaini mung Dona Chakma, patimung Chandra Daspara amchaio. Haino hai kisaswk themrang rok bai khoroksa auto malkhung sonai botok khlaijakmani kok silsamung kasai phaikha. Bini mung Suhak Miya, patimung Bishalgarh Bridge Somoni amchaio. Haino hai kwrak sal horo TR01AB 5330 marni khungsa bike malkhung khogwi twlangkha kisaswk sikongrokni bodol. Patimung Jompuijola Gobindo Thakur amchaio. Patimungno twiwi chaitogwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Tabuk koktwma sukrubwi. Srangsalo Progna Bhabono offers letter rijakmani logi logi sak muchungwi thwirimani panda bo khlaijakha manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, TTAADC ni CEO CK Jamatia, Tourism montri Sushanta Chowdhury tei AMC ni Mayor MD Deepak Majumdar no khobwi tei kubun adongrok. Asolo chati kwthar mwswngwi pandano chengsawi rwkha pandao manjaknai narowairok. Asolo Progna Bhabono offer letter swijakmani logi logi sak mwswngwi thwirwmani pandabo khlaijakha. Asolo khorokchiba food inspector candidate rokno yapharjakha offers letters. Asolni pandao kok sanani thangwi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha sakha, tabukni haphang swnamjakmani yagulo bebak samungno transparency ni bisingtwi samung khlaijagwi tongo hwnwi. Twrwk twrwk khlaiwi bukcha vacancy tongma rokno supungjaknai hwnwi. Abono karwibo kwtal kwtal post bo swnamjaknai hwnwi sakha Montri Okra Professor Doctor Manik Saha. Abono karwibo sakha government job riwi simino hasteni samung kwrwirokni jwngjal tongmani rokno pairwi manya hwnwi. Job ni logi logi hasteni sikla sikli rokno baithangni yak baino bacharwnani lama bo khlai rwjaknai hwnwi. Abono karwibo aswk teibo dal bidal nangkukmani koklam sawi khna rwkha hasteni Montri Okra Professor Doctor Manik Saha. কারণ আগে আমরা দেখতাম যে অফার, আমরা 35 বছরের রাজত্ব দেখেছি, আবার মাঝখানে যে 5 বছরের রাজত্ব, কথা তো বলে লাভ নেই, এগুলো আর বললাম না। সব জায়গায় আমরা দেখতাম, দায়িত্ব নিয়ে আমি বলছি যে পার্টি অফিস থেকে অফার দেওয়া হতো, অনেকের বাড়িতেও পৌঁছে দিত, এগুলো হতো, পার্টি অফিস থেকে দিত। আমরা কিন্তু সৎ সাহস আছে বলে আমরা এই চাকরিগুলো দিয়ে যাচ্ছি। গত 19শে এপ্রিল এই টিপিএসসির মাধ্যমে 11 জনকে আমরা small savings inspector পদে আমরা চাকরি দিয়েছি, তার অফার দিয়েছি আমরা। 26শে এপ্রিল সমাজ কল্যাণ ও সমাজ শিক্ষা দপ্তর, পূর্ত দপ্তর এবং ত্রিপুরা স্টেট কোঅপারেটিভ ব্যাংকে মোট 479 জনকে আমরা এই অফার বিতরণ করেছি। 30শে এপ্রিল 2025-এ 228 জন শিক্ষক পদে এবং 13ই মে রাজ্য পুলিশের 975 যে কনস্টেবল তাদেরকে এবং আজ খাদ্য দপ্তরে 15 জনকে এই নিয়োগপত্র প্রদান করা হয়েছে। একের পর এক আমরা এই অফারগুলো আমরা দিচ্ছি এবং সত্যি আমাদের খুব, মানে, খুব ভালো লাগছে যে অফার আমরা দিচ্ছি, তার মধ্যে কেউ এখানে বলতে পারবেন না যে কাউকে ধরে, কোনো নেতাকে ধরে বা কাউকে, কোনো ইনফ্লুয়েন্সিয়াল ব্যক্তিকে ধরে ওরা চাকরিটা পেয়েছে। নিজেদের কঠোর পরিশ্রমের কারণে এটা সম্ভব হয়েছে এবং তাদের যে মেরিট, সেই মেরিটের কারণে আজকে কিন্তু সেই জায়গায় এসেছে। আমরা চাইছি যে যারা যে কোনো দপ্তরেই হোক, যে কোনো চাকরি হোক, সেখানে যেন ক্রিম যারা আছে বা দক্ষতার সাথে যারা সেই টিপিএসসি হোক, জেআরবিটি হোক, সব জায়গায় টিআরবিটি হোক, সব জায়গা থেকে যখন উত্তীর্ণ হয়ে আসে, তো ওনাদের মাধ্যমে প্রপার যে দক্ষ যারা আছেন তাদের থেকে আমরা কিন্তু বেটার, যে সাধারণ মানুষের যে কাজ সেটা অনেক বেশি আমরা পাবো এবং এতে করে আমাদের কোয়ালিটির যে বিষয় আছে সেটা কিন্তু আমরা দেব। আজকে 21শে মে 2025 যদি আমরা কাউন্ট করি, তার মধ্যে এখানে ড্রাইং হার্নেস সহ মোট 19,262 জনকে আমাদের যে সরকার আসার পর থেকে আমরা বিভিন্ন দপ্তরে চাকরি প্রদান আমরা করেছি। এখানে শুধু আজকে যে আমরা চাকরিগুলো দিলাম তাই নয়, খাদ্য দপ্তরে আরো, যা আমার কাছে রিপোর্ট আছে, 12 জন সাব ইন্সপেক্টর আরো নিয়োগ করা হবে, তিনজন ফিউমিগেশন অ্যাসিস্ট্যান্ট, ছজন স্টোর কিপার এবং 35 জন স্টোর গার্ড পদে তারও নিয়োগ করার উদ্যোগ দপ্তরের থেকে নেওয়া হয়েছে। এবং শুধু এই দপ্তরেই না, অন্যান্য দপ্তরেও আমরা আস্তে আস্তে করে চাইছি যতগুলো শূন্য পদ আছে এবং নতুন নতুন আবার আমরা মানে সেই ক্রিয়েশনও করছি অনেক চাকরির জন্য। এবং তাতে করে আগামী দিন যে চাকরি নিয়ে যে হইচই চলছে যে চাকরি হয় না, চাকরি হয় না, তো সেইগুলো কিন্তু আস্তে আস্তে আমরা সেই গ্যাপগুলো আমরা পূরণ করছি। আর শুধু চাকরি দিয়ে তো হবে না, আমরা স্বনির্ভরতা বা সেলফ রিলায়েন্স যাতে হয় তার জন্য বিভিন্ন কর্মসংস্থানেরও আমরা সুযোগ সৃষ্টি করছি। Asalni pandao kok sanani thangwi hasteni montri okra teibo sawi khwnarwkha kisasuk sal romwi kaisa ya khe kaisa job ni offer letters yapharjagwi tongo hwnwi. Asalni pandao manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, TTAADC CEO CK Jamatia, Tourism montri Susanto Chaudhary, AMC ni Mayor M Latipok Majumdar tei Secretary UK Chakma no khobwi tei kubun adongrok. Asalni pandani paithago koktwma thumnairokni bwskango kok sanani thangwi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha sakha, hasteo Bangladeshirok salbrumno dalalrokni yakromwi chayalama tike Tripura hasteo habwi tongo. Borokni sakao kwrak saktharmung naharjaknai tei chayalama tike Bangladeshirok Tripura hasteo habwi manya tei kaham khlaiwi naikolmung rwjaknani bagwi bo sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. মানে বাংলাদেশ থেকে বা রোহিঙ্গা ওরা যদি এখানে ঢোকে, তাদের কোনো অবস্থায় আমরা ভিতরে ঢুকতে দেবো না। এবং যদি আসে, আইদার ওদেরকে আইনের যে বেড়াজাল আছে, সেই আইনের মাধ্যমেই ওদেরকে পুশ ব্যাক করা হবে। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. Huijak koktwmani bisingtwi haino hai khungsa nogo raid khlai mankha 20 bundle ri tei bijra baji packet. Hatio aboni hatidor 5 lakh hai wngnai hwnwi sakha police. Paithago patimungo kwrwngjak khoroktham borokno arrest khlaikha Khowai thanani police. Patimungno twiwi police sawi khwna rwkha, kwrak sal sanja jorao borokni thani kaisa huijak koktwma sokphaimani Khowai Subhas Park Ram Thakur Ashram ganani khoroksa borokni nogo bijra ri tei baji tongo hwnwi. Patimungni koktwma mankha hinkeno a nukhungo thangwi raid khlaiwi kwbangma marini bijra ri tei baji naitugwi tikhlaikha Khowai thanani police. Patimungno rwgwi a nokphang document phunugwi manya wngwi a manwi khwnwino seize khlaiwi thanao tubui phaikha police. Aswk raid khlaimani jorao logio tongkha Khowai SDPO OC Subir Malakar tei Subhas Park Outpost ni OC Ranjit Sarkar. Paithago patimungo kwrwngjak khoroktham borokno arrest khlaikha police. Borokni mung Bikash Debbarma, Naresh Debbarma tei Ranjit Debnath. তারারে অ্যারেস্ট করা হইছে বা কি হইছে আজকে? না, আজকে ঠিক সন্ধ্যার দিকে আমাদের কাছে খবর ছিল যে গণকিতে রাম ঠাকুর আশ্রম সংলগ্ন একজনের বাড়িতে বেশ পরিমাণ কাপড় এবং বাজি যা নাকি স্টোর আছে, যা নাকি বাংলাদেশে পাচার হবে। যথারীতি আমরা যাই এবং ওই বাড়িতে আমরা 20 বান্ডিল কাপড় ব্যাগ এবং বেশ কিছু বাজির প্যাকেট পাই। ওইগুলি আমরা ওইখানে সিজ করি এবং সাথে আরও সাসপেক্টেড তিনজনকে আমরা ডিটেইন করি এবং তাদেরকে জিজ্ঞাসা করি, তারা এই কাপড়ের সাপেক্ষে কোনো ডকুমেন্ট প্রডিউস করতে পারেনি। যথারীতি আমরা কাপড়গুলিকে থানায় নিয়ে আসি এবং আইনানুগ ব্যবস্থা নেওয়া হবে। স্যার, বাড়ির মালিককে কি অ্যারেস্ট করা হয়েছে? হ্যাঁ, বাড়ির মালিককে অ্যারেস্ট করা হয়েছে। স্যার, এই কাপড়গুলি আপনার মানে কোথা থেকে এসেছে? না, এখন এটাই তদন্ত সাপেক্ষ। এখনো আমরা বলতে পারছি না কোথা থেকে। স্যার, বাড়ির মালিকের নাম? বাড়ির মালিকের নাম অমর ঘোষ। Thank you, sir. না, না, এখানে একটা বিষয় আমি বলছি যে কাপড় তো যে কোনো জায়গাতে থাকতেই পারে, মানে কাপড়কে, মানে কাপড় থাকাতে আপনারা যে অ্যারেস্ট করেছেন? না, এরকম না। অ্যাকচুয়ালি আমাদের কাছে খবর ছিল কাপড়গুলি বাংলাদেশে পাচার হবে, তো কাপড়ের সাপেক্ষে তারা কোনো ডকুমেন্ট প্রডিউস করতে পারেনি। কাপড়ের সঙ্গে আপনারা অন্য কিছু অবৈধ কোনো কিছু পেয়েছেন? না, বাজি, বাজি। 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 তো এখন যে জিনিসগুলি পেয়েছেন, মানে তার বাজারে ন্যূনতম কতটুকু হবে, কি টাকা পয়সার পরিমাণ? 5 লাখ, অ্যাপ্রক্স 5 লাখ। 5 lakhs. তো কজন এনেছেন অ্যারেস্ট করে? এখন পর্যন্ত তিনজনকে আমরা ডিটেইন করতে পেরেছি। Patimungno twi koktwmani bisingtwi teibo sai mankha o bijra ri tei baji Bangladesh hao rohornani koktwma tongmani hwnwi. Patimungno rwgwi police tabuk tamo saktharmung naharna abo jorano kok sanai. Bureau Report, Chini Khorang. Haino hai uanamasingcha khe khoroksa umor kasugwi Tiprajwk chwraini mang kwthwi rubber bagano kwlaijak khe mankha. Mung Ujholika Tripura, patimung Kolabeba Nolsing Sordarpara amchaio. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha police tei forensic team. Haino hai Mona Bazar thana amchaini khoroksa umor kasugya Tiprajwk chwrai kwrak sal sarikni simi kwmajak tongmani koktwma. Paithago swrangsal phungo rubber bagano kwlaijak khe mankha Ujholika Tripurani mang kwthwi. Bini umor bisi 9. Abo hai patimungno kaham kheno koktwma rohorjakha Mona Bazar thanani police rokno. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha police tei forensic team ni adongrok. Aboni yagulo mang kwthwino postmortem ni bagwi twlangjakha Manu Bazar Primary Health Center o. Phiyaba tamoni bagwi abo hai khe thwikha abono twiwi tabuk swk jora mungsa sai manya kho. Phiyaba amchaini luku tei police rokni kha kamung Ujjwalika Tripura no khoroksa swkno bwtharkhana hwnwi. Abo hai khe Ujjwalika Tripura bwtharjakma de eba sak sakno thwikhana abono twiwi wanalaijak nukhungni borokno khobwi amchaini lukurok. Phiyaba patimungno chaitugwi naitugmani yagulo kubui patimung tamo abo postmortem paimani yagulono sawi manai. সবাইকে ধন্যবাদ, social media যারা দেখতেছেন তাদেরকে। কালকে উজ্জ্বলিকা ত্রিপুরা নামে নাবালিকা মেয়ে 9 বছরে মারা গেছিল। কী কারণে মারা গেছে, এটা ঠিক এখনও তদন্ত চলছে। পুলিশের সঙ্গে কথা আমরা বলেছি এবং তাদের সঙ্গে ডিসকাশন করার পরে এটা পোস্টমর্টমের জন্য পাঠানো হয়েছে মনুবাজার পিএইচসিতে। তো দেখতাছি আমরা যতটুক পারি, এটা যদি মার্ডার হয়ে থাকে তাহলে আসামিকে ধরার জন্য এবং অতি শীঘ্রই যাতে পোস্টমর্টমের পরে বোঝা যাবে যে এটা যদি মার্ডার হয়ে থাকে, সবার সাসপেক্ট, পুলিশেরও সাসপেক্ট এখানে এটা মার্ডার হয়েছে। তো আমরা বলতে চাই, যদি মার্ডার হয়ে থাকে, এটা সুস্থ বিচার এবং তদন্তর মাধ্যমে যাতে এটা আমরা যেই করেছে তাকে শাস্তি যদি দিতে পারি, তাহলে আমরা সাকসেস মনে করব। তো এই কারণে আজকে আমরা থানার এবং হসপিটালে গিয়েছি। পোস্টমর্টমের পরেই সব কিছু আমরা এটা কি মার্ডার হয়েছে না ন্যাচারাল ডেথ, এইগুলা আমরা বুঝতে পারবো। তো এই কারণে আমরা চাই, যদি মার্ডার হয়ে থাকে, এটার আমরা যাতে যে আসামি, ওনাকে আমরা যাতে ধরতে পারি। Abo hai patimung patimani bai amchai gwnangwi nukjakha uanamung tei kwmangmung. Asole abo hai patimung patimani bai nukhungni borokni bisingo nukjakha kha khammung. Patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Manu Bazar thanani police. Bureau Report, Chini Khorang. Haino hai kwrak sal hor diboro khungsa tongthai nogo horjlai bachamani bai khamwi thwikha bisi 70 umorni khoroksa borok. Thwinaini mung Dona Chakma, patimung Chandra Daspara amchaio. Patimungno tei koktwmani bisingtwi sawi mankha, lai thangnai kwrak sal horo achomsa Dona Chakmani nogo horjlai bachamani koktwma. Patimung Gondasora bwkhaksteni Chandra Daspara amchaio paithago nukhungni manwi khwnwi khamwi tongmani jorao manwi nornani thangwi sago hor nangwi thwikha o chakra. Patimungo hor khamwi deramungo kwlaikha 1 lakh rangmarini. A salo hor khamwi nangmani document, ration card, Aadhaar card tei nangmani manwi khwnwi khamwi thaplajakha. Phiyaba bahai khe horjlai bachawi khamwi thwikha abono twi tabuk swk jora mungsa sai manya kho. Patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Abo hai patimungno nugwi nokni borokno khobwi amchaini lukurokni bisingo nukjakha uanamung tei kwmangmung. Bureau Report, Chini Khorang. Haino hai kisaswk themrang rok bai khoroksa auto malkhung sonai botok khlaijakmani kok silsamung kasai phaikha. Bini mung Suhak Miya, patimung Bishalgarh Bridge Chomoni amchaio. Patimungno rwgwi Bishalgarh thanao khlaijak FIR. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, kwrak sal horni damchuko tamani jorao Suhak Miya mungwi khoroksa auto malkhung sonai Sepahijala o passengers twlangwi kiphilmani jorao Bishalgarh Bridge Chomoni o thangwi sogwikha hinkhe no khoroknwi bororok malkhung bwskango phaiwi khuk hamya samani yagulo auto malkhung sonaino malkhung sakani tikhlaiwi botok khlaimani koktwma kasai phaikha bini tongthai Uttor Chorilam amchaio. Aboni yagulo patimungno rwgwi Bishalgarh thanao khlaijakha FIR. Paithago botok khlaijagwi sago dukhu manmani bai Suhak Miyano tabuk Agartala GB sakhamnogo saknai rwjagwi tongmani koktwma. আমি বিশালগড় চৌমুহনীর ভিতরে আইছি, সিপাহীজলা প্রায় সময় রিজার্ভ লয়ে যায়, আর আমি চিনি। জাস্ট জিজ্ঞাসি ভালো আছেন নি, আমারে গালিগালাজ করে আমার কাছে আই আমার গাড়িতে নামাইয়া দুনোজনে মিললে আমারে এনে মারধর করছে। কে কে মারছে? এরপর আমারে কইছে আমার গাড়িটা এনে রাইখা দিব, কেউ কিছু করতে পারতো না। এর নাম কি স্যার? এর নাম আমি জানি না, এর মুখ চিনা চিনি আমি চিনি। কয়জনে মারছে? দুইজনে মিললে আমারে মারছে। কোন হয়েছে ঘটনাটা? বিশালগড় চৌমুহনীর ভিতরে, উত্তর চৌমুহনী। কটার দিকে এটা তোমার? এটা 9টা, 9:30টার দিকে। তোমার নাম? আমার নাম সোহাগ মিয়া। বাড়ি কোনখানে? বাড়ি সরিলাম উত্তরমুড়া। কে রে তোমার উপর আক্রমণ করছে? কিছু আমি কোনো কিছু, আমার কোনো আগের কোনো শত্রু নাই, কোনো কিছু নাই। আমি নিরীহ মানুষ। আমি মানুষের উপকার করি, বিপরীত করাম গেলে আমি এরা কিচ্ছু করছি না। এরা আমারে মারছে জানি, আমি এরা কিচ্ছু করছি না, ধরছিও না। Patimungno twi police busuk saktharmung naharwi patimungo kwrwngjak tongnairokno romwi tikhlai mano. Abo jorano kok sanai. Patimungno twiwi chaitugwi naitukmungo ongkhorjak tabuk police. Phiyaba Sohag Miyano a khoroknwi themrangrok tamoni bagwi abo hai khe chopropkha. Abono twiwi tabuk phano mungsa sai manya kho botok khlaijaknai Sohag Miya. Salgorni simi Jiboni kokthum chini khorang. Haino hai kwrak sal horo TR01AB5330 marini khungsa bike malkhung khogwi twlangkha kichaswk sikukrokni bodol. Patimung Jompuijola Gobindo Thakur amchaio patimungno twiwi chaitugwi naitukmungo ongkhorjak tabuk police. Koktwmani bisingtwi sawi mankha kwrak sal horo TR01AB5330 marini khungsa NS150 bike malkhung khogwi twlangkha kisaswk sikokrokni bodol. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sawi mankha kwrak sal horo mai twi chabaiwi nokni nokao no bike malkhung berai tongmani koktwma. Patimung Gobindo Ram Thakur Para amchaio. Paithago swrangsal phungo thumani basawi nugwi mankha a bike malkhung nokao kwrwi. Abai patimungno nukha hinkhe no nukhungni bororokni bisingo wnglaikha chirik mokhorok. Aboni yagulo o bike malkhungno naituknani chenglaikha nokphangrokno khobwi amchaini lukurok. Paithago naitukmani yagulo bike malkhungno naitugwi manya wngmani bai Jompuijola thanao thangwi GD entry khlaijakha. Bike to chwng daily to tonya o jaga, miya watui ni hinwi nogo sitong maliya. Hwnkhe chwng phataro tonmani ta o jaga. Miya ni phaijak hostel ni o chwrai. Hwnkhe miya nogo daliya chwng phataro tonmani. Koi tarik miya? Miya 20 tarik ni horo hai ta. Koita digi rok wngkha na? Abo 12ta o rogo hai khe tongo. 12ta ni pore ni wngkha na gothona khe. Chwng aphuru khe thujak ta saimaliya. Nini o bike ni wngkha khe? Tam bike? NX 150. Number rok saide man? TR01AB5330. Acha. Omo bo amchai kwlaimo? Sangkuma panchayat to, Sangkuma hwnkhe para hwnkhe Gobindo Thakur para. Gobindo Thakur na. Nini sinimung khe? BD Debbarma. BD Debbarma na. Acha, ang khe omo thana khe sabni under kwlai? Omo Jompuijola PS. Khe borok phara phaikha thana ni borok rok le? Thana ni borok phai, inquiry khai thang phaikha. Tam salang borok? Borok to naigwi nai hinwi sata. Acha, emne omo hai je nini bike khe kwmamani kebno kunu sondeho rok abo hai rok to tong? Sondeho to kebno kwrwi. Hwnkhe asikal logo nwng yang area rogo omo hai kwmao rok khe abo hai rok kunu khobor rok to tong? Amo hai khe o pun rok kisa misa kwmao rok hinwi wnglaikha. Pun rok kwmao amtwi borok hinwi kha. Patimungno yago twiwi chaitugwi naitukmungo ongkhorjak tabuk police. Aswk abo hai khe nokao bike malkhung berai tonmani khogwi twlangjakmani bagwi nukhungni borokni bisingo nukjakha uanamung. Patimungno twiwi police busuk jora twi saktharmung naharno abo jorano kok sanai. Bureau Report, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. Maybe it's in the place where it all began. In the quiet journeys. In the extra miles. In the plans that pave the path. In the sweat after reps after reps. In the passion that drives you. In the trophies, the glories, the stories. Maybe greatness starts somewhere deeper. Within the mark you leave wherever you've walked. Within the legacy that echoes through time. When greatness lies within, it's rare, it's platinum. The MS Dhoni Signature Edition, jewelry crafted in rare platinum for men of platinum. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। আপনার ধন সম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার 23শে এপ্রিল থেকে 7ই মে 2025 পর্যন্ত। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 400 টাকার ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়, 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু পুরনো সোনার গয়নায়। মেগা ড্রতে রয়েছে তিনটি স্কুটি, প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। শর্তাবলী প্রযোজ্য। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া ও উদয়পুর। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phiwano tinini koktwma bokhorokrok. Srangsalo Progna Bhabono offers letter rijakmani logi logi sak muchungwi thwirimani panda bo khlaijakha. Manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, TTAADC ni CEO CK Jamatia, Tourism montri Sushanta Chowdhury tei AMC ni Mayor MD Deepak Majumdar no khobwi tei kubun adongrok. Huijak koktwmani bisingtwi haino hai khungsa nogo raid khlai mankha 20 bundle ri tei bijra baji packet. Hatio aboni hatidor 5 lakh hai wngnai hinwi sakha police. Paithago patimungo kwrwngjak khoroktham borokno arrest khlaikha Khowai thanani police. Haino hai uanamasingcha khe khoroksa umor kasugya Tiprajwk chwraini mang kwthwi rubber bagano kwlaijak khe mankha. Mung Ujjwalika Tripura, patimung Kolabepa Nolsing Sordarpara amchaio. Haino hai kwrak sal hor diborok khungsa tongthai nogo horjlai bachamani bai khamwi thwikha bisi 7 umorni khoroksa borok. Thwinaini mung Dona Chakma, patimung Chandra Daspara amchaio. Haino hai kisaswk themrang rok bai khoroksa auto malkhung sonai botok khlaijakmani kok silsamung kasai phaikha. Bini mung Suhak Miya, patimung Bishalgarh Bridge Chomoni amchaio. Haino hai kwrak sal horo TR01AB5330 marini khungsa bike malkhung khogwi twlangkha kichaswk sikhokraokni bodol. Patimung Jompuijola Gobindo Thakur amchaio. Patimungno twiwi chaitogwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Tabuk koktwma sukrubwi. Srangsalo beneficiary ni dal bidal manthai rwjakyani bagwi Hejamara RD block ni BDO bai malailaikha amchaini lukurok. Asolo agriculture department ni officers rok bai bo malaiwi kok salaikha village committee ni adongrokno khobwi amchaini tei kubun lukurok. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, laithangnai salrogo bo dal bidal jwngjalno rwgwi deputation yapharlaikha amchaini lukurok. Phiyaba srangsalo hwnkhe notice rwyawi deputation yapharlaikha amchaini lukurok. Tamoni hwnmale, hapangni kisachuk samung khlainairok lukurokni manthai soktai sokpaimani yagulo phano baithang eba buino rwmani bai a manthai kubun bororokni yago thangwi paio. Abono karwibo okra chakra randijwk samung tangwi manyairokno hapangni bwkhaktwi bata rwjago, phiyaba je borok a manthai manani nango a borok manya. Srangsalo a patimungno rwgwi Hejamara RD block ni BDO bai malaikha amchaini lukurok. Hambai, omono deputation to hinmaya, tang hinkhe without notice, notice sarano chwng tini phaikha. Phaimani karon khe abono last, mane previous year o chwng kwbangma deputation rikha, chini kwbangma VCO problem, tei abono chwng borokno likhito rikha, point to point rikha, hai phano abo karjokari wngyani bagwi chini chwng teisa borokno remaining no hinai bono, aboni bagwino chwng tini prothom no chwng BDO chini RD block Hejamara bai chwng malaikha, malai chwng kok salaikha, hwnkhe kwbangma je somosya tongmani, suppose romdi, je common je scheme rok je phai tongmani, a scheme rok parani sadharon borok rok bonchito. Tangwi bonchito hwnkhe oro kisu borok tongo, borok a scheme no tlang tlangwi sadharon borok rokno borok abono pusok riya, borok lama o dego phalo, hai khe ba borok simi naipai aptwi rok. Romni khwtwng phaikha 250 kg. 250 kg khwtwng kisu borok, koyekjon borok tlang thangkha, borok thangwi bagwi pailaikha hai se. Sadharon beneficiary rok abo maliya. Abono karwibo je nini batta, samajik batta je man tongmani, aborok je CPM ni amolo je 25 bosor, 30 bosor, 50 bosor wng tongnairok, manma kahaino, tabukni je sorkaro bahaino, a sorkarni kisu bororok, abo hai bororokno beneficiary select khai man paikha. Chini VC monitoring committee tongo, ADC bai approve wngjak, borokno deny khaiwi, a borokno borok select khaiwi ri tongkha hai se. Aboni bagwino chwng tini BDO no a kokno saka, omo belai khe chaya, actual je beneficiary borok maya wng tongo, abo mana nangnai. Aboni bagwi BDO gosika je immediate kaisa meeting nai, a meeting o somosto teisa jate proper tei smooth block jate run wngthun, aboni bagwino chwng tini ni deputation, deputation ya, chwng just tamnai notice, bina notice o chwng phaikha hai se. Tei abo simi ya, je kwbangma lama rok 1 bosor lai thangkha, tabukbo kam complete wngya. CC road khaimani, nini tamnai, nini yang brick soling tongo, nini box culvert tongo, 1-1.5 bosor wng thangkha, abo tabukbo complete wngya, nimno maner samung tamung aptwi rok wng tongo. Abono ni bagwino chwng tini sapaikha. Sudu BDO ni office ya, line department bo chwng hapkha, nini tamnai CDPO o, CDPO bo haino je 500 jona je quota phaimani, abo soi soi je beneficiary rok benefit wngna tongmani abo wngliya. Tai kaisa hwnkhe chwng tamo nukha je lai thanai 15 bosor, 20 bosor borok batta man tongkha, samajik batta, bura batta, phano to bwrwichwk batta ba bibhinno batta, a borokni batta cancel wng paikha. Jekono karone borokno cancel khaikha. Phiya borokno review khainani kok tongmani chwng jephuru deputation ni phuru. Phiya ba borok tabuk jora abono continue khaiya, regular khaiya. Aboni bagwi chwng borokno swngkha, borok tabuk gosikha, abo aptwi jodi tong tongo hwnkhe borok abono teisa regular khainai. Tai tabuk bo VC o bwswk jora manwi tong, sabo sabo manwi tong, bo dhoroner batta manwi tong bo, aboni bo borok chwngno list ma rinai, abo chwng borokno sai kha. যখন ব্লকো কয়েকটা কাম চলেও, অনেক সময়ও লোকেল নি পাবলিক নি কমপ্লেইন ফাইফান মানো। আবো আর India ekta democratic desh hisebe jotono no awaj tisanani odhikar. Ebong aro ang kuno borokno bada rimaya. Obosso deputation ni age notice na nango, pre-inform na nango. Ang to notice kwrwi, tobo ang borokno, borokni deputation accept khaikha. Karon as a democratic desh ang to kaisa functionary, ang kaisa chakor, o democratic desh ni ang borokno na khaimaya. Borokni koyekta complaint tongmani je public bo je kuno beneficiary panchayat theke selection wngya, hwnkhe abo ang borokno kok rwkha je chwng abo jotoduk sombhob bwskang saptao development meeting khainai along with DM, minister, chini oroni je office bearer tongmani public representative rok bai chwng abo panchayat ni through teno. And in fact last jokhon chwng 25 tarik April lo meeting khaio regarding REGA proposal, abo bo ang sao je sob kichu proposal jate panchayat through twi phaithung. Abo panchayat, abo chini Panchayat Devolution Index hini kaisa index tongo. Aro mandatory, jemon age o chini oro tabuk prodhan kwrwi hinwi se, prodhan rok tong hwnkhe borokni baino soi baino cholio. Hwnkhe abo mandatory, panchayat ni hoite proposal ma phainai. Ar chini aro alada niyom tongo quorum ni, jodi elected body kwrwi hwnkhe bai quorum bai gram sabha ma khai, abo alada niyom tongo. Abo bai borok aro, kintu panchayat hoite proposal ma phainai, a quorum no maintain khai proposal ma phainai. Next thing hwnkhe jemon bibhinno bibhinno kam rokno borok saka je borokno information kwrwi. Ano oroni office ni bar bar direction tongo je borokno information rwdi. Hoito mouth to mouth communication gap o borok information maya wngkhana. Karon abo chwng joto sai mano ekjon, duijon, tinjon ni theke kok saka hwnkhe onek somoyo je kok samani abo onek ordek kwrwi wngthango. Onek abo borok aro information maya rok wngthangkhana. Abo bagwi teibo chwng tei waisa development meeting khainai borokno jate properly sensitize khainani bagwi. Karon chwng public bai cholio, public bai kam khaio, public rok saimaya khe to abo chini bo bertho ebong chwng jorok sombhob chesta khaio je borokno twino kam khainani. Kintu Abono karwibo aswk kokthumni bisingtwi kok sanani thangwi saka amchaio thangphai khlainani bagwi lama swnamjakmanirok sal kwdwkma jora laiwi tongo tabuk suk jora samung paiya hwnwi. Aboni bagwino lukurokni sanmung wngkha sabo sabo bata manwi tongo aborokni kaisa list swnamwi rwjaknani bagwi. Hejamarani simi Somirni kokthum chini khorang. Laithani 18 May salmario kaisa pandani bisingtwi chengjakmani Tripura State Based Annual Convocation of Bengali Music Council 2025. A panda chengjakha kaini beremo, kaini beremo 800 student rokno yapharjakha experience certificate. Abo hai kheno a salni pandao manjakha eminent educationist Doctor Debobroto Debroy tei eminent Rabindra Sangeet artist Rita Chakraborty. Abo hai kheno pandano lamsogwi kok narwkha Central Committee ni adong Samol Ganguly. Aswk Khowai, Gomoti, South Tripura, Dhalai tei North Tripura ni fifth tei 7 year ni rwngsrwngnairokno yapharjakha experience certificate. Aboni yagulo chengjakha pandani tei kaisa berem. A jorao pandano lamsogwi koklam narwkha Tripura Vidya Mandir Principal Sopon Cham. Manjakha Longtrai Group of Industries ni Director Roton Debnath tei painter Tapati Bhumik Mojumdar. A salo kainwi beremni pandao jotoi 800 student rokno yapharjakha experience certificate. Bureau Report, Chini Khorang. Haino hai khungsa phal nogo habwi 10,000 cash rang tei nangmani manwi khwnwi khogwi twlangkha kisaswk sikukrokni bodol. Patimung Dharmanagar office kla amchaio. Paithago patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Dharmanagar thanani police. Swrang salo haino hai khungsa phal nogo habwi 10,000 cash rang khogwi twlangmani logi logi manwi khwnwi uri phuri khlai kwlangkha kisaswk sikokrokni bodol. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sai mankha, swrang sal phungo Dharmanagar DM office tangnok bwskangni office tla amchaio tongmani bicycle store o sep naharwi kisachuk sikorokni bodol habwi manwi khwnwi khogwi twlangmani. Abo hai kheno ganani tei khungsa phalnogo sikok khamnani naimani hwnwi sai mankha. Patimungni koktwma khwnawi patimung thaio thangwi sogwikha Dharmanagar thanani police. Patimungo sikorokni bodol 10,000 hai rang tei bicycle ni nangmani manwi khwnwi khogwi twlangkha hwnwi sakha phalnokni nokphang. প্রত্যেকদিনের মতো তো রাত্রে দোকান লাগিয়ে গেছি, সকালে আইলাম, আইয়া দোকান খুললাম, খুললা দেখি ক্যাশের উপরে সব ভাঙ্গা, ক্যাশ ড্রয়ার ভাঙ্গা, খাতা উতা এলোমেলো করা, পিছে দিয়ে গিয়ে দেখি উপরের সিঁড়ির রুমের দরজা ওয়াল ভাঙ্গা ঢুকছে চোর দিকে, এই আর কি। তারপরে তো থানাত খবর দিলাম, তারা পুলিশ কি আইছিল? হ্যাঁ, আইছিল। কি কি নিছে মোটামুটি মনে করেন? ক্যাশ মোটামুটি 8-10 হাজার টাকা আসলো খুচরা, বাংলা আনছিলাম কালকে এটি। আর তো কিতা অত জিনিসের মধ্যে কিচ্ছু নিলে তো কইতে পারতাম না। মোটামুটি কটা নাগাদ এই চুরি হইছে মোটামুটি মনে করেন? এটা তো বুঝতাম পারছি না, দোকান তো লাগাই গেছি 10:30টার সময় রাত্রে, তারপরেই সকালে খোলার পরে দেখতে সকালে 8টা, 8:15টায় দোকান খুলছি, তারপরে। এমনি কি রাত্রিকালীন অফিস থেকে পুলিশ পহরা থাকেনি? পাইছি না কোনোদিন, কইতাম পারি না ঠিক না, দেখছি না কোনোদিন। এই নিয়ে তো পরপর অনেকটি চুরি হ্যাঁ, হয়েছে। এই নিয়ে অনেকবার হয়েছে। আমার এই ঘর আজকে থেকে 1-1.5-2 বছর আগে আরেকবার হয়েছিল। কয়েকদিন আগে তো অফিসে তো অনেক হ্যাঁ, কয়েকদিন আগে এখানে চুরি হয়েছে, ওইদিকে চুরি হয়েছে, প্রচুর চুরি হয়। পুলিশি প্রহারা নিয়ে কি কইবেন আপনি রাত্রিকালীন? তো হ্যাঁ, কি ডিউটি করে তো তারাই জানে, আমরা তো আর এরকম ডিউটি করলে তো ওই আর হয় না, না। আপনার দোকানের নামটা? সুনীতি cycle store. কোন জায়গাতে এটা? অফিস টিলা, ধর্মনগর। আপনার নাম? বিনায়ক ভট্টাচার্য। একটা খবর পাইয়া আমরার কাছে তারা গেছইন থানাতে, যে আমার দোকানে নাকি তিনটা দোকান, অফিস টিলা তিনটা দোকান চুরি হয়েছে। তাহলে আমি প্রাথমিক ইনভেস্টিগেশন আমি আইয়া প্রথম দেখলাম যে ঠিকই, তিনটা দোকানের থেকে দুইটা দোকান চুরি হয়েছে, আর একটা দোকানে ঢোকার চেষ্টা করছে, কিন্তু ঢুকতে পারছে না, আর দরজা বন্ধ আছে। মোটামুটি ম্যাডাম, কটা নাগাদ এই চুরিকাণ্ড সংঘটিত হয়েছে একটা অনুমান? এটা আনুমানিক রাত্রেই হইব। রাত্রে? কোন কোন দোকানে হয়েছে চুরিটা? জলি ইন্ডাস্ট্রি আর হচ্ছে কি বিজিত ভট্টাচার্য দোকানে, সাইকেলের দোকানে চুরি হয়েছে। সুনীতি cycle store? হয়, সাইকেলের দোকানে চুরি হয়েছে, কিছু অর্থ টাকা নিয়ে গেছে। জলি ইন্ডাস্ট্রি ঢুকছে, এখন দেখা যাক। কি কি জিনিস নিছে আনুমানিক? এত কিছু তো আর নেওয়ার তো কিছু নাই, দেখছি যতটুকু তারা নগদ অর্থ টর্থ কিছু? তারা লকার টকার ভাঙ্গা আছে, তো দেখছি যারা আসলে টাকা নিয়ে গেছে। এমন বেশি কিছু চুরি হয়েছে, মোটামুটি যা আসিল, টাকা পেয়ে গেছে, রাত্রে যা আসিল, নিয়ে গেছে। Patimungno twi chaitogwi naitukmungo ongkhorjak tabuk Dharmanagar thanani police. Patimungo kwrwngjak tongnairokni sakao kwrak saktarmung naharjaknai hinwi sakha police. Bureau Report, Chini Khorang. Swrangsalo kaisa pandani bisingtwi two family ni 10 voters romkha BJP bodolni bana. O salo bodolni bana yapharwi borok lamjak sogwi naharkha Takarjala Mondol Achukphang Nirmal Debbarmano khobwi BJP bodolni tei kubun adongrok. Koktwmani bisingtwi saimankha Takarjala amchaio BJP GS president rokno twiwi phainai salni samung humungno twiwi BJP bodolni kaisa kokcha panda khlaijakmani jorao BJP bodolno khaphurjagwi dal bidal bodol yakarwi two family ni 10 voters romkha BJP bodolni bana. Asolo bodolni bana yapharwi borok lamjak sogwi naharkha Takarjala Mondol Achukphang Nirmal Debbarmano khobwi BJP bodolni tei kubun adongrok. Tamni bagwi tini oro program chengjakha? Hambai no, joto je media channel phainai rokno. Actually, chwng tini o jaga chini bwskangni kormosuchi no twina chwng chini booth president Shakti Kendra ni chasta chini senior netritwo, Morcha ni president GS rokno twina chwng tini o jaga kaisa kok chaplaimung panda se. Haiphano chini kok chaplaimung panda o chini Bharatiya Janata Party no hamjagwi nai, kubun dol no yakarwi nai, chwng bai dui poribar ni 10 voter, dui poribar ni 10 voter chwng bai tini halago hai phika, borok chini bwskango tongo. Omo hai khe chwng tini kaisa program khailai. Acha sir, borok bo jagani oro je tabuk je joining khainai rok? Borok chini Takarjala Bidhan Sabha ni no Jompuijala ponchayat ni to Jompuijala BC. Total family bwswk sakha sir? Dui poribar ni 10 voter. 10 voter. Sir, agami dino nongni BJP ni torof theke tamo kwcharmung tongnai? Phainai ko chini chwng jotono saimano chini Bharat hakotorni Pradhan Mantri je Pakistan India ni je clash o chini Bharat borsho no jebhabe bwskango tisai twlangwi thangkha, chini sena rokno chubawi nai, chini Vayu Sena, Nou Sena, chini Indian Army jotono je utsaho rwwi nai je bo bwskango agurwi twlang thangkha. Chwng tabuk pura biswo o chini Bharatiyo je sena borok tabuk kaisa gorboni bisoi wngwi tongo. Chwng borokno somman rwwi nai, sara Bharat borsho bepino chini Tiranga kaisa yatra khaijagwi tongo. O Tiranga yatra chini rajyoni bisingo rajyo level paikha, district level paikha, tabuk chini mondol level choliwi tongo. Chini mondol wngkha hwnkhe haino Sukurbar, 23 tarik May, chini Takarjala Lamparao chwng kuthumwi Takarjala bazaro chini kaisa Tiranga rally tongo. Hwnkhe Sonibar ni dino 24 tarik May, o dino bo haino hai chini Takarjala bazar, tai Takarjala gana gini, bazarni gana gini jemon hospital, mondir, omo hairokno chwng sapai obhijan kaisa tongo. Hwnkhe 25 tarikh o chini chwng jotono sai mano, chini Bharat hakotorni montri okra bini bwkhani kokno Pradhan Mantri Mann Ki Baat program hwnwi chwng jotono chini protek masni choturtho robibar eba khe ba last robibar hwnwi chwng sai mano Mann Ki Baat program, obono twibo chwng tini o jaga alochona khainai. Acha sir, tini o kuthum laimani thai khe? Obo ani nijini nokno, ani nijini tongthai nokno. Kamini mung khe? Poschim Takarjala, Subhash Chandra Para. BJP zindabad! Takarjala Mondol zindabad! Takarjala Mondol zindabad! CPM Congress yakarwi BJP haphaino khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bharatiya Janata Party o phaino chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. CPM Congress yakarwi chini. Bureau Report, Chini Khorang. National Highway ni lama kinaro tongmani phalnok rokno rosawi naharnani bagwi dagimung rwkha Behelabari ni Tohsil. Abo hai patimungni koktwma mankheno aswk jwngjalo kwlaijak lukurokni ganao thangwi bachakha YTF ni achukphang Prosmit Debbarma. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sai mankha Sukiabari amchaini lukurok sal kwdwkma jora romwi NH lahar kinaro manwi khwnwi phalwi nokhung naikolwi phaimani koktwma. Phiyaba achomsa khlaiwi haphangni bwkhak twi saklaimung rwjakha hati barsani bisingono a phalnok tongmani rokno rosawi naharjaknani bagwi. Aswk abo hai khe achomsa Behelabari Tohsilni saklaijakmani bai a amchaini lukurokni bisingo nukjakha kha khammung. Aswk jwngjalo kwlaijak lukurokni ganao thangwi bachaikha YTF ni achukphang Prosmit Debbarma. আজকে আমার সুকিয়াবাড়িতে আসা একটাই উদ্দেশ্য। এই দিদি আপনারা দেখছেন আমার পেছনে, উনি বারেবার ফোন করেছেন আমাকে যে ওনারা কি এখানে দোকান, সুকিয়া এরিয়া, তারা এখানে কয়েকজন ফ্যামিলি এখানে দোকান দিচ্ছে এই, হ্যাঁ, highway, near by highway. তো এই দোকান দিয়েই তাদের সংসার, তাদের সংসার, বাচ্চাদের পড়াশোনা, স্কুল খরচ, সব কিছু এই দোকানের উপর নির্ভর করে তারা চলছে। তো কিছুদিন আগে তাদেরকে খোয়াই এসডিএম থেকে নোটিশ দেওয়া হয়েছে যে আনলিগেলভাবে তারা হাইওয়ের পাশে যে জায়গাটা অকুপাই করে রেখেছে। এই জিনিসটা শুনে আমি অনেক অবাক হয়েছি। আর এখানে আসার পরে, তাদের সঙ্গে কথা বলার পরে আমি জিনিসটা একদম পরিষ্কার বুঝতে পারলাম যে তারা কোনোভাবেই আনলিগেলি এখানে জায়গা অকুপাই করেনি। এরপরে এটাও জেনেছি যে গত সোমবারে তারা এসডিএম এর কাছে দ্বারস্থ হয়েছেন, নোটিশ দিয়েছে যে, তো এসডিএম সাহেব এটাই বলেছে যে আপনারা ইনলিগেল অকুপাই করে জায়গা রেখেছে ন্যাশনাল হাইওয়েতে, আপনারা এখান থেকে সরে যান, আপনার কাছে আমরা 7 দিন সময় দিয়েছি, এই 7 দিনের সময়ের মধ্যে আপনার এখান থেকে চলে যেতে হবে। এই কথা এসডিএম ওনাকে বলে দিয়েছে। কিন্তু তারাও বলতে চাইছে যে এসডিএমকে, কিন্তু এসডিএম তাদের কথা শুনতে রাজি হয়নি। রাজি হয়নি, নারাজ। সো আমার একটাই বক্তব্য বা আমার একটাই রিকোয়েস্ট থাকবে, সারা ত্রিপুরাতে শুধু একটা হাইওয়ে না, ছয় ছয়টা হাইওয়ে রয়েছে। আমি দেখি যে সব হাইওয়েতে আশেপাশে এইসব দোকান দেওয়া হচ্ছে। দোকানগুলো আছে। দোকান দেওয়া হচ্ছে। এখন আমার কোয়েশ্চেন হচ্ছে এসডিএম প্রশাসনের কাছে, আইন যদি সবার জন্য যদি সমান হয়, তাহলে শুধু খোয়াই থেকে কমলপুর যাওয়ার পথে যেগুলি দোকান দেওয়া হচ্ছে, শুধু এগুলোকে কেন ডিটেইন করা হবে? নাম্বার 1 আমার কোয়েশ্চেন। যদি আইন সবার যদি সমান হয়, সারা ত্রিপুরাতে আটটা হাইওয়ে রয়েছে, সেই হাইওয়ের মধ্যে আমরা সবাই দেখছি যে এইভাবে দোকান দিচ্ছে, এইভাবেই সব কিছু চলছে। তাহলে কেন শুধু ত্রিপুরাতে, শুধু, নো, সরি, ত্রিপুরা না, শুধু খোয়াই এরিয়াতে পার্টিকুলার তারাকে এখান থেকে নোটিশ দিয়ে এখান থেকে সরিয়ে দেবে? আমার 1 নম্বর কোয়েশ্চেন এটাই। Amchaini lukurokni sanmung saltamni bisingono o jwngjalno twiwi kaham khlaiwi saktharmung naharjakya hwnkhe phainai salo kotor chobao ongkhornai hwnwi sakha amchaini lukurok. Khwaini simi Biplomni kokthum chini khorang. Srangsalo Bandarima Khasnampara amchaio tongnai Bru hodani bororok bai thangwi malaikha MP Rajib Bhattacharjee. Aswk kwdwkma jora romwi Bandarima Khasnampara amchaio tongnai Bru hodani tongkosong lukurok paithakni haono refugee haikhe tongwi ma tongmani. Paithago 2020 bisio BJP hapang phaiphuruni simi Bru hoda tongnai lukurokni lamao sal pirwi phaimani nukjakha. Aswk Bru hodano swkangwi tlangnani bagwi Union Minister Amit Shah 668 crore rang swbai development projects inaugurated and foundation stone khlaijakha. क्या आप एक बार इधर में आइए। हमारा जिला प्रेसिडेंट, मंडल प्रेसिडेंट और सभी कार्यकर्ता बोल रहे हैं कि एक बार आप आइए इधर में और इनकी जो समस्या है आप एक बार देख लीजिए। इसीलिए आपकी जो प्यार है ये हमको खींच के इधर लाया है। तो मेरा तरफ से आप सबका मैं आभार प्रकट करता हूँ और आगे जाके आपकी जो समस्या है ये समाधान के लिए मैं कोशिश करूंगा। पढ़ने वाला तो है, तो मैं कोशिश करूंगा कि आपकी जो समस्या है वो धीरे धीरे सब खत्म हो जाए। तरफ से जो करना है मैं तुरंत करूंगा। और आपकी कुछ समस्या आज भी लिख के दिया हमको, जैसे बिजली का समस्या है और पानी की समस्या है। बिजली की समस्या में आप सोलर का एक प्रोजेक्ट लगा सकते हैं, हाँ? उसका एक एस्टिमेट आप तुरंत दें। मैं क्रेडा को बोल के, गवर्नमेंट को बोल के, क्योंकि बिजली Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimana bagwi choyawi nai tongdi chini khorang. Khulumkha. Khulumkha joto Tripura hasteni lukurokno. Bisi borom borom no boiso tei senani kwcharo phaio Baba Goria. Baba Goria phaimani salno rwgwi Swarnakumar Jewellers bwkhaktwi joto lukurokno mala kaham tei hamjakma yaphaio. Baba Goria jotoni nukhungo maiphar kuphang kwlangwi hamya chaya twlangwi thango. Jai Baba Goria. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। Khulumkha, ang Manorama. Ang Lipika. Puila khe ang norok jotono koktwma kaisa kaham sanani sep mankha. Bo Akshaya Tritiya o Radha Krishna Jewellery brangni collection deino naithok tre offers bo chini bagwi twiwi phaiha. 23rd April tei 7 May ni bising phaidi chwng joto o naithok tei chwngsasa haparo habwi nailaiwi Akshaya Tritiya ni rangchak, diamond tei ruphaini jewellery. 100% exchange value mainai, rangchak samo joto purchase no assured gift pho mainai, phaidi, visit khe phaidi, tre nangni Akshaya Tritiya no naithokthok khe khedi. 400 ni off mannai golden jewellery making charge o tei diamond jewellery making charge o hwnkhe norok mannai 100%. 20% off mainai silver jewellery making charges o, tre gemstone ni MRP o pho, hinkhe mega lucky draw o tongo thaitham scooty. Tei kaisa kok, norok oro amazing discount ni logi o